Porque les deseamos un magnífico día en l'Oceanogràfic de Valencia.